Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Kaifal hal ayuhat talibat. Narju antakuni bi khair wa afiyah wa salamah. Pada kesempatan ini kita akan melanjutkan ngaji tafsir Jalalain. Pada pertemuan ini kita akan membacakan surat Al-Lahab atau Al-Masad atau surat Tabbat. Silakan dibuka kitabnya masing-masing untuk dimaknani. Sebelumnya kita akan baca surat Al-Fatihah terlebih dahulu. Semoga kita dan keluarga kita senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, dari musibah, bala, wabah. Kita diberikan ilmu yang bermanfaat dan penuh berkah. Ala hadhihi niyah wa ala ma nama bi salafuna shalih ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'ali baiti wa ashabihi, khususan ila mu'allifi hadzal kitab al-Imam Jalaluddin al-Mahalli wal Imam Jalaluddin as-Sayyuti, khususan ila ruhi walidi ghafarallahu lahu dzunubahu wa nawwara qabrah wa ila arwah jami'i masyayikhi nafa'ana Allah bihim wa fi ulumihim wa fi asrarihim wa madana fi madadihim syai'ulillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa bi asrarihim wa amadana bi madadihim wa 'alaina min barakatihim fid dharaini amin. Suratul Masadi utawi iki iku nerangake surat Al-Masad. Wakila Al-Lahab, wakila surat Tabbat. Bisa disebut Al-Lahab dan surat Tabbat. Makiyatun iku surat makiyah. Makiyatun iku surat makiyah wa ayatuha utawi pira-pira ayate. Khamsun iku ana 5. Nazalat ba'dal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lamma da'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Lamma da'ana likane ngajak-ngajak. Lamma da'ana likane ngajak-ngajak nabiyyu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaumahu ing qaume. Qaumahu ing qaume. Wa qala lan ngendika sapa nabi. Wa qala lan ngendika sapa nabi, inni nadhirul lakum baina yaday adzabin syadid. Inni sak temene aku nadhirun iku wong kang memberi peringatan. Nadhirun iku wong kang memberi peringatan lakum maring kalian. Lakum maring sira kabeh baina yaday adzabin syadid. Ing dalem antarane ngarepe siksa sadidin kang banget, sadidin kang dahsyat. Baina yadai adzabin ing dalem antarane ngarepe siksa sadidin kang dahsyat. Faqala mongko jawab ammuhu sapa pamane nabi. Faqala mongko jawab ngongko ngucap ammuhu sapa pamane nabi Abu Lahab yaiku Abu Lahab. Tabban laka alihada da'autana. Tabban cilaka mencit laka kedue sira. Alihada apa krana iki da'autana ngajak-ngajak sapa sira na ing kita. Da'autana ngajak-ngajak sapa sira ing kita. Nazala mongko turun apa Tabbat. Tabbat cilaka mencit. Tabbat cilaka, khasirat tegese cilaka. Cilaka besok ning akhirat.
berarti disiksa ning neraka. Yada Abi Lahabin apa? Yada asal maknanya tangan, tapi yang dimaksud di sini kabeh awake. Yada Abi Lahabin apa awake Abu Lahab. Yada Abi Lahabin apa awake Abu Lahab. Ai jumlatu tegese kabeh awake Abu Lahab. Ai jumlatu tegese kabeh awake Abu Lahab. Wa abara anha. Wa ubira tawa abara lan membuat redaksi. Wa abara lan membuat redaksi sapa Allah anha saking jumlatuhu. Wa abara lan membuat redaksi sapa Allah anha saking jumlatuhu bil yadaini kelawan dua tangan. Bil yadaini kelawan lafat yada. Majazan karana majas li anna aksarul af'ali karana sak temene akeh-akeh penggawean. Li anna aksarul af'ali karana sak temene akeh-akeh pekerjaan tuzawalu iku ditandangi. Tuzawalu iku dikerjakan bihima kelawan tangan loro. Wa hadhil jumlatu tawi kila jumlah tabat yada. Wa hadhil jumlatu tawi kila jumlah tabat yada doaun iku minangka doa. Wa tabalan ya cilaka sapa Abu Lahab. Wa tabalan cilaka sapa Abu Lahab khosira tegese celaka. Wa ya Abu Lahab. Wa hadhi utawi iki wa tabba. Wa hadhi utawi iki wa tabba khabarun iku pemberitahuan. Khabarun iku kalam khabar. Kaqaulihim kaya ucapane wong Arab. Kaqaulihim kaya ucapane wong Arab ahlakahullahu wa qad halak. Ahlaka semoga merusak hu ing wong, menghancurkan hu ing wong sapa Allah. Wa qad halaka lan teman-teman rusak, teman-teman hancur sapa wong. Walamma khawafa nalikane memberi peringatan hu ing Abu Lahab. Walamma khawafa nalikane memberi peringatan hu ing Abu Lahab an-nabiyyu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil adabi kelawan anane siksa. Faqala mongko jawab sapa Abu Lahab. Faqala mongko ngucap sapa Abu Lahab ingkana lamun ana ma apa ucapan yaqulu kang mengatakan yaqulu kang ngucap kang dawuh ibnu ahi sapa anak lanange dulur lanangku. Abu Lahab duwe dulur lanang jenenge Abdullah. Abdullah duwe anak lanang jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak lanange dulur lanangku iku nek cara Jawa ponakan. Kanjeng Nabi ku ponakane Abu Lahab. Hakon iku bener bahwa aku akan disiksa di neraka nanti. Fa ini mongko sak temene aku aftaji iku bakal menebus sapa aku. Aftaji iku bakal menebus sapa aku minhu saking andab tak tebus bimali kelawan hartaku. Wa waladi lan anakku bimali kelawan hartaku wa waladi lan anakku. Ketika Kanjeng Nabi memberi peringatan bahwasane sing celaka disiksa neraka itu justru Abu Lahab, terus Abu Lahab jawabi bahwa nek bener apa yang dikatakan keponakanku Muhammad bahwa aku bakal disiksa neraka, tenang, tak tebus siksane. Tak tebus, tak suwap dengan harta dan anak-anakku. Nazala mongko turun apa ayat ma'agna anhu maluhu wa makasab. Ma'agna ora bakal manfaati anhu saking Abu Lahab. Ma'agna ora bakal manfaati anhu saking Abu Lahab. Maluhu apa harta bendane wa makasabelan anak-anake.
Wa makasabalan anak-anake mane mamasdariyah. Makanya ditafsiri ay wakas buhu tegese hasil usahane. Kasab itu usaha. Ay wakas buhu tegese hasil usahane. Hasil usaha iku apa? Ay waladuhu tegese anake. Ay waladu tegese anake. Di wa makasab itu asal maknane hasil usaha. Terus kenapa kok ditafsiri anak? Ya karena sebelumnya Abu Lahab sesumber mengatakan bakal tak tebus dengan anakku. Terus dijawab oleh Gusti Allah ora bakal manfaat hartane dan wa makasab hasil usahane. Hasil usaha berarti ya anak. Karena anak itu hasil usahane wong tuwa. Wa agna utawi lafal agna bimakna yugni iku kelawan artine yugni. Agna fi'il mandi yugni fi'il mudhari'. Mestinya pakai fi'il mudhari' karena zaman istiqbal ya. Kan belum terjadi. Saya sholat bakal mlebu sapa Abu Lahab. Saya sholat bakal mlebu sapa Abu Lahab naron ing neraka. Naron ing geni datalabin kang bulat-bulat. Ayatalabin tegese bulat-bulat. Watawakudin lan mulat-mulat apa apine. Faya mongko utawi ayat saya sulanaron ma'aluta kenyati iku tempat kembaline kunyae Abu Lahab. Iku tempat kembaline nama kunyae Abu Lahab, namane Abu Lahab. Asal namane Abu Lahab iku Amr bin Hisham. Terus terkenal dengan sebutan Abu Lahab. Abu iku bapak, Lahabin iku api yang menyala-nyala. Lapoli talahu biwajihi krana menyala-nyalane wajah Abu Lahab. Krana bulat-bulate wajah Abu Lahab isyraqon apane mencoronge wa humratan lan abange. Wong anggere sengane ngamuk mangkel iku wajahe abang kaya kompor. Makanya disebut Abu Lahab. Karena wajahnya itu bulat-bulat mencorong wabung karena sering marah-marah. Wa mura'atuhu lan istrine Abu Lahab. Wa mura'atu lan istrine Abu Lahab atfun iku diatofake. Ala dhamiri yasla ing atase dhamire lafat yasla. Ala dhamiri yasla ing atase dhamire lafat yasla. Sawago memperbolehkan hu ing atof. Sawago memperbolehkan hu ing atof ala dhamir. Al faslu apa pemisah. Al faslu apa pemisah bil maf'uli kelawan maf'ul bih wasifatihi lan sifate. Saya sholana ronda talahab wa mar'atuhu. Wa mar'atu ini diatofkan pada dhamir lafat yasla. Mestine atof kepada dhamir itu harus dimunfasilkan, diperlihatkan dulu. Jadi saya sholat kan dhamire kan mutasil, tersimpan. Iku namanya diatofi, mestine diperlihatkan dulu dhamirnya. Nah, saya sholat naron datalahab huwa wa mro'atuhu. Mestinya kan diperlihatkan dulu dhamirnya yang akan diatofi. Tapi di sini tidak. Wong isim dhohir kok atof ning ngene dhamir sing tersimpan pada yasla. Itu boleh karena sudah dipisah dengan maf'ul dan sifatnya, yaitu naron datalahab. Iku maksudnya. Wa ya utawi wa mur'atuhu, wa ya utawi istrine Abu Lahab Ummu Jamilin iku Ummu Jamil namanya. Hamalatul hatobi birraf'i diwaca rafa wan nasbi lan diwaca nasab. Kalau qiraah yang kita ikuti nasab ya. Hamalatal hatab. Tukang nggawa kayu bakar. Hamalatal hatab tukang nggawa kayu bakar. Al-Hatab al-Syauqi wa Sa'dan, nama kayu bakar yang berduri. Syauqi Sa'dan itu nama kayu yang
berduri. Sauki sakdan, kayu sauki sakdan. Lapo tulkihi, tulkihi kang gawe jebakan, tulkihi kang noto, tulkihi kang nglemparake, tulkihi kang gawe jebakan sapa Ummu Jamil hi ing kayu fi tariqin nabi ing dalem dalan kang biasa dilewati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben nabi celaka. Fi jidiha iku ing dalem lehere, fi jidiha iku ing dalem gulune Ummu Jamil, unuqiha tegese gulune Ummu Jamil, hablun utawi tali, hablun utawi tali mimma sadin saking selempang, mimma sadin saking selendang, ailifin, ailifin tegese selendang, selempang. Cingusungi kayu menggunakan selendang digotong ning gegere, digendong. Wa hadhil jumlatu tawi kila jumlah, wa hadhil jumlatu tawi kila jumlah halun iku dadi hal min hammalatal hatab saking lafat hammalatal hatab. Alladzi huwa kang utawi hammalatal hatab naktun iku dadi naat. Naktun iku dadi naat limraatihi. Kedue lafal imraatuhu. Au khabaru mubtada'in utawa khabari mubtada', au khabaru mubtada'in utawa khabari mubtada' muqaddarin kang diperkirakan. Lanjut ke keterangannya. Suratu Al-Lahab, suratu Tabbat, suratu Al-Masad. Jadi bisa disebut surat Tabbat karena diawali dengan kalimat Tabbat. Disebut Al-Lahab karena surat ini menjelaskan tentang Abu Lahab, atau ada kata-kata Al-Lahab di tengah-tengah surat. Disebut Al-Masad karena di akhir surat ada kata-kata Al-Masad, selendang. Makkiyah 5 ayat. Asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkannya surat Al-Lahab adalah ketika Nabi SAW mulai berdakwah secara terang-terangan. Pertama kali kanjeng Nabi diangkat jadi Rasul itu dakwaannya secara sirron, sembunyi-sembunyi. One by one, satu orang ketemu satu orang. Kemudian turun ayat yang memerintahkan kanjeng Nabi dakwah secara terang-terangan, kumpulkan massa, kumpulkan banyak orang, dengan mengajak orang-orang Quraisy Mekah berkumpul di Bukit Safa, Bukit Sofa. Kemudian Nabi SAW membacakan ayat dan memberikan peringatan tentang adanya siksa neraka bagi orang yang menyekutukan Allah dengan menyembah berhala-hala, dengan menyembah berhala-berhala. Kemudian paman Nabi yang bernama Abu Lahab gak terima dan memaki-maki kanjeng Nabi, seraya mendoakan Nabi ben celaka. Maka turunlah surat Al-Lahab yang menjelaskan bahwa Abu Lahab lah justru yang celaka. Jadi kanjeng Nabi ketika dakwah secara terang-terangan mengumpulkan orang naik ke bukit. Setelah mereka mau berkumpul, kanjeng Nabi itu mulai mengenalkan Allah, bahwa yang kalian sembah selama ini berhala yang begitu banyak itu salah. Yang benar Tuhan hanya satu. Bagi kalian yang menyekutukan Allah dengan berhala-berhala itu akan disiksa neraka. Justru yang menolak pertama kali itu adalah keluarga dari Nabi sendiri, yaitu pamannya yang bernama Abu Lahab. Gak terima. Alihada jamak tanah, apa cuman kanggo ngrungokno ngene iki, kamu mengumpulkan kami susah-susah naik ke bukit. Tabban laka, tabban celaka bagimu. Celaka itu tabban itu cara basa Jawa ya misoi. Tabban kurang ajar. Tabban cara bahasa Jawa Timur malah lebih keras lagi. Bahasa Jawa Timur JANCUK. Tabban cara bahasa Arab tabban. Jadi Nabi dipisoi, didongakno elek, didongakno celaka karo pamannya sendiri. Kemudian
turunlah surat Tabbat. Ayat pertama, Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ayat ini memberitahukan kepada kanjeng Nabi, tenang, yang celaka itu justru Abu Lahab, bukan dirimu wahai Nabi Muhammad. Tabbat ay khosirat, celaka. Celaka besok neng akhirat, berarti disiksa di neraka. Yada abi lahab. Yada itu maknanya tangan asli, kedua tangan. Tapi di sini ditafsiri ay jumlatuhu. Apa cuman tangannya tok besok sing celaka, sing disiksa neraka, sirahe ora, sikile ora, badane ora, yo mestine yo kabeh. Semua badan Abu Lahab kabeh awake disiksa nang neraka. Ai jumlatuhu tegese seluruh badan Abu Lahab. Niku cara ilmu balaghah disebut majaz. Majaz dzikrul ba'di wa iradatil kul, menyebutkan sebagian tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Yang disebutkan tangan, tapi yang dimaksud ya keseluruhan. Berkarut bahasa Indonesia, kamu sudah lama sekali tak kelihatan batang hidungmu. Apa sing ora ketok iku irunge tok, ya gak kabeh awake ya suwe ora ketok. Atau dibalik, kadang ada majaz itu dzikrul kul wa iradatul ba'di, menyebutkan keseluruhan tapi yang dimaksud itu sebagian. Contohnya yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim minas sawa'iqi hadarul maut. Yaj'aluna asabi'ahum, mereka menjadikan jari-jari mereka. Asabi'a itu jari semuanya, jamak. Menjadikan jari-jari mereka fi adanihim, ke lubang telinganya. Apa sing dilebokno kuwabe jarine 10 dilebokno? Kan tidak. Hanya jari satu, itu pun hanya sebagian pucuke tok. Tapi redaksinya asabi'a. Kul. Namanya iradatul kul wa iradatil dzikrul kul wa iradatil ba'd. Kalau dalam surat Tabbat sebaliknya, dzikrul ba'di wa iradatil kul, namanya majaz. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ay waladuhu, anak-anak Abu Lahab. Jadi wa ma kasab di sini ditafsiri waladuhu, anak-anaknya Abu Lahab. Setelah turun ayat pertama yang menerangkan bahwa Abu Lahab lah yang celaka akan disiksa di neraka, maka Abu Lahab berkata, jika apa yang dikatakan keponakanku itu benar, maka aku akan menebus siksa neraka dengan harta dan anak-anakku. Maka turunlah ayat kedua. Di Abu Lahab itu sombong-sombongnya wong. Ketika dia diberitahu oleh kanjeng Nabi bahwa dialah yang akan disiksa di neraka, dengan sombongnya Abu Lahab menjawab, jika benar apa yang dikatakan keponakanku Muhammad itu, bahwa aku akan disiksa, tak tebus siksanya, tak suap, tak bayari dengan harta dan anak-anakku. Terus turun ayat ma'agna anhu maluhu wa makasab, percuma rak manfaat hartane wa makasab dan anake. Asline maknane wa makasab itu hasil usaha, karena Abu Lahab perkataannya sebelumnya itu adalah anak-anakku. Kemudian Allah membuat redaksi wa makasab, berarti wa makasab itu ditafsiri sebagai waladuhu, anak-anake Abu Lahab. Jika bakal manfaat. Padahal di dunia ini ora ana harta sing lebih baik melebihi hartane Abu Lahab. Apik-apike dhuwit sing ana ning donya iki dhuwite Abu Lahab. Duit sing dibuat bangun masjid, uang yang dibuat sedekah zakat, iku jeh kalah karo duwite Abu Lahab. Ana wong bangun madrasah pondok, digo ngaji, digo belajar, santrine ribuan, iku isih kalah karo duwite Abu Lahab.
apik-apike dhuwit ning donya iki iku dhuwite Abu Lahab. Ngono ae ora manfaat. Sebab Abu Lahab ora beriman, kafir Abu Lahab itu. Kenapa kok duwite Abu Lahab iku sing paling manfaat? Karena duwite Abu Lahab kenapa kok duwite Abu Lahab iku sing paling apik? Apik-apike duwit iku duwite Abu Lahab karena duwite Abu Lahab iku duwit sing digawe biayai kelahirane mulya-mulyane makhluke Gusti Allah. Rupa-rupane yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi iku ditinggal wafat oleh ayahnya Abdullah saat Kanjeng Nabi berusia 2 bulan di dalam kandungan. Nah, ayah Kanjeng Nabi wafat iku ayah Kanjeng Nabi meninggalkan Kanjeng Nabi itu tidak meninggalkan apa-apa untuk Kanjeng Nabi. Jadi ayah Kanjeng Nabi itu meninggalkan Kanjeng Nabi itu tidak meninggalkan apa-apa untuk Kanjeng Nabi. Artinya Kanjeng Nabi yatim itu tidak punya apa-apa, tidak punya harta warisan. Delalah Abdullah ayah Kanjeng Nabi itu punya saudara yang kaya raya, yaitu Amr bin Hisham atau terkenal dengan Abu Lahab, Amr bin Hisham. Amr bin Hisham ini diwasiati oleh Abdullah, nanti kalau anak saya lahir tolong dibantu, dibiayai. Amr bin Hisham yo sebagai saudaranya Abdullah yo seneng-senengan. Ketika Aminah ini melahirkan, itu yang membiayai adalah Abu Lahab. Abu Lahab punya keponakan, punya budak, punya pembantu bernama Suwaibah al-Aslamiyah. Ini disuruh bantu kelahirannya Aminah. Setelah lahir, Suwaibah ini mendatangi majikannya Abu Lahab, memberitahukan bahwa keponakanmu sudah lahir laki-laki. Abu Lahab suwenenge pol duwe keponakan lanang. Di pertama kali sing gembira atas maulid Nabi, sing suweneng dengan kelahiran Kanjeng Nabi itu justru Abu Lahab. Tidak hanya sekedar seneng tok, bukti senengnya Abu Lahab, wong sing memberi kabar gembira, sing memberitahu Suwaibah al-Aslamiyah, pembantune iku budake langsung dimerdekakno. Bebas. Gak jadi budak mana. Budak itu zaman dulu itu beda dengan pembantu ya. Kalau pembantu kan digaji. Kalau budak itu hak milik. Hampir sama dengan binatang. Ragane wong, menungso tapi fungsinya meh kaya binatang. Dikon kerja tanpa digaji, hanya dikasih makan kaya binatang. Bisa diperjualbelikan, bisa diapakan saja terserah. Itu budak ya. Budak Abu Lahab pada waktu itu budak yang regane larang, cara didol regane larang. Budak itu bisa merdeka, bebas, biasanya membayar tebusan, membayar sejumlah uang yang banyak sekali supaya iso bebas merdeka. Iku oleh Abu Lahab dimerdekakan dengan cuma-cuma. Wis ora usah bayar, bebas gak jadi budakku maneh. Karena kamu telah memberitahu saya, kamu telah membantu kelahiran keponakan saya sing jenenge Muhammad. Wis tak bebasno saking senengku. Dadi wong seneng atas kelahiran Kanjeng Nabi kok aja seneng tok. Kudu ana buktine. Abu Lahab buktine budake dibebasno padahal mestine iso mbayar sejumlah uang yang banyak sekali. Karena Abu Lahab digratisno, bebas, merdeka, ora dadi budak maneh. Tidak hanya itu, bahkan bekas budake iku disuruh menyusui Kanjeng Nabi. Ponakane sing bayari sapa? Abu Lahab. Jadi persusuane Kanjeng Nabi minum susu
dari Suwaibah Aslamiyah itu atas biayane Abu Lahab. Jadi apik-apike dhuwit iku dhuwite Abu Lahab sing kanggo membantu kelahirannya Kanjeng Nabi, kanggo menyusuine Kanjeng Nabi iku dibiayai oleh Abu Lahab. Ora ana dhuwit sing luwih apik melebihi dhuwite Abu Lahab. Malu Abu Lahab, mal bondone Abu Lahab. Ngono ae karo Gusti Allah tetep ma'anggena anhu maluhu. Ora bakal manfaat hartane karena dia tidak beriman. Gak wong mukmin. Cuman ya ada keterangan ya, dalam nandomanya Imam Al-Busiri itu ada keterangan idaka nahada kafiran ja'adamuhu fitabat yadahu fil jahimi mukhallada ata'annahu fi yaumil isnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada. Besok dino kiamat di dalam neraka boleh tapi kok ana libure, ana preine setiap hari Senin siksane mandek prei. Terus jari-jari ini Abu Lahab itu bisa mengeluarkan air, disesep, diombe. Itu khususan Abu Lahab. Kenapa? Karena dulu ketika di dunia Abu Lahab meskipun dia tidak mukmin, tidak beriman, pernah bergembira, pernah seneng saat-saat kelahiran Kanjeng Nabi pas dino Senin. Makanya ketika hari Senin seksone libur Abu Lahab, prei. Leyeh-leyeh karo nyesepi drijine. Biasane umben-umbenane iku ning neraka nanah utawa banyu sing banget panase. Ben-ben neraka iku ma'an hamimah. Saking panase iku durung sampai tekan tenggorokan, lagi tekan lambe ditemplekno lambe, lambene wis merotoli melecet, melocot. Lambene wis mereteli, untune langsung protol, tenggorokan langsung bolong-bolong saking panase banyu. Ora diombe saking ngoronge. Utawa nanah sing mambu buadeg, lagi tekan irung-irunge langsung rasane buadeg. Iku Abu Lahab. Jadi kita kudu bersyukur bahwa keluargane Kanjeng Nabi pamane sing begitu berjuang ketika kelahiran Kanjeng Nabi delalai ora diberi hidayah. Kita sing bukan sapa-sapane Kanjeng Nabi ya ora pernah ketemu Kanjeng Nabi, juga kok terlahir jadi umate Kanjeng Nabi, wong sing beriman. Ini kudu kita syukuri. Saya sulana ronda talahab. Saya sulana ronda talahab. Ai talahub wa tawakkut, api yang menyala-nyala. Dia Abu Lahab dinas bakal mlebu neraka sing genine menyala-nyala. Dari ayat inilah diambil nama Abu Lahab yang nama aslinya adalah Amr bin Hisham, karena wajahnya selalu merah menyala-nyala seperti api karena sering marah-marah. Jadi nama aslinya itu Amr bin Hisham. Disebut Abu Lahab karena wajahnya itu selalu menyala-nyala. Amr bin Hisham itu yang dalam riwayat pernah didoakan Kanjeng Nabi supaya mlebu Islam antara dua Umar. Allahumma a'izil Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, kuatkanlah Islam dengan masuk Islamnya salah satu dua Umar. Dua Umar itu Umar bin Khattab, terus Amr bin Hisham. Waktu awal-awal Kanjeng Nabi berdakwah di Mekah, itu ada dua jagoan yang menentang dakwah Kanjeng Nabi ketika di Mekah. Dua jagoan itu adalah Umar bin Khattab, waktu itu masih kafir, dan Amr bin Hisham, pamane Kanjeng Nabi sendiri yang terkenal dengan Abu Lahab. Nah, Umar bin Khattab itu jagoan karena kekuatannya, karena keganasannya, karena kekuatannya.
Agar ana wong Islam iku pengen dipateni, pengen dijotosi, menentang dakwah Kanjeng Nabi dengan kekuatannya. Sing Abu Lahab dengan hartanya. Sampai Kanjeng Nabi itu sholat sembunyi-sembunyi, sahabat sembunyi-sembunyi. Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sholat sembunyi-sembunyi. Kanjeng Nabi sering disoki teletong ketika sholat di depan Ka'bah. Terus sampai itu ada sahabat yang berandai-andai. Sahabat yang apa istilahnya? Berandai-andai, andaikan salah satu di antara dua Umar itu ada yang masuk Islam, maka mereka tidak akan ketakutan untuk memeluk Islam, tidak akan ketakutan untuk sholat. Saking mereka itu tertekan, wedi, meh sholat wedi. Terus mereka berandai-andai, andaikan salah satu saja di antara Umar dan Abu Lahab ini masuk Islam. Terus pengandaian ini disampaikan kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndongakno ta, salah satu antara dua Umar ini gelem masuk Islam. Salah siji tok ae wis apik. Ben kita tentram, tenang, gak ketakutan, gak wedi. Kanjeng Nabi yo nuruti jalukane sahabat. Jadi hitungane yo sesuai jalukane sahabat. Allahumma izil Islam bi adil umarain. Kok gak didongakno dua-duanya? Itu karena pengandaiannya sahabat. Jangankan dua-duanya, salah satu saja masuk Islam, mereka akan merasa tenang. Saking wedine, saking ketakutane wong menjalankan Islam waktu itu di Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi ya mendoakan salah satunya masuk Islam. Diijabahi karo Gusti Allah salah sijine. Akhirnya Allah merintahkan malaikat Jibril untuk mengantarkan hidayah nur iman ke dadane salah satu di antara mereka. Wakila ada riwayat malaikat Jibril itu mau mengantarkan hidayah nurul iman ini ke dadanya Abu Lahab. Jadi malaikat Jibril loh mestine iki sing berhak keluargane Kanjeng Nabi. Tapi ketika malaikat Jibril datang kepada Abu Lahab itu ternyata Abu Lahab kukunya panjang-panjang, kukunya duwawu. Malaikat wedi rak sida mlebu. Akhirnya Abu Lahab pindah ke Umar yang satunya, Umar bin Khattab. Kebetulan Umar bin Khattab waktu itu pas meh mateni Kanjeng Nabi. Saking mangkeli Umar wong Islam kok tambah akeh. Iki Muhammad kudune dipateni. Bareng Umar wis dibuk pedange mlaku ning dalan meh marani omahe Kanjeng Nabi ketemu wong. Ditakoni Umar ame ning ndi kok ngamuk-ngamuk. Aku meh ning omahe Muhammad. Wong Islam kok tambah akeh iki piye? Nek gak dipateni iki malah Islam kabeh. Terus dikandani karo wong mau. Aja ado-ado nang Muhammad, adikmu dhewe sing jenenge Fatimah. Umar bin Khattab punya adik perempuan namanya Fatimah. Dan suaminya wis masuk Islam, wis iman karo Muhammad. Coba tak parani. Umar bin Khattab tambah ngamuk, ternyata adikku dhewe wis masuk Islam. Akhirnya Umar bin Khattab putar arah ke rumahnya adiknya dulu. Meh dipateni. Nek gak gelem balik musyrik, tetap iman. Bareng tekan ngarep omahe adike yang bernama Fatimah, adike dan suaminya itu sedang baca Quran. Wakilah surat Toha. Ketika Umar bin Khattab mendengar itu langsung merinding. Pedangnya langsung tiba. Langsung bersungkur di depan pintu omahe. Hatinya langsung drodok karena mendengar adiknya membaca Al-Quran. Pas saat itu malaikat Jibril mudhun nemoni Umar bin Khattab gawa hidayah. Wis pas dilebokno ning dadane. Akhirnya sing masuk Islam, sing beriman itu justru Umar bin Khattab, gak situ Abu Lahab. Ini wakilah ya, riwayat. Ada riwayat mufasir menerangkan seperti itu. Karena ketika Abu Lahab mau didatangi malaikat Jibril, kukunya dawa-dawa. Makanya delok kukunya kalian yang panjang-panjang itu gak ditekani malaikat ketika bagi-bagi ilmu, bagi-bagi rahmat, ora sido. Karena kukunya dawa
dawa. Apa gak oleh kukune dawa? Ya boleh, tapi kesunatane Kanjeng Nabi kan qalmul adfar, qalim adfarok. Kethoki kuku iku sunah Kanjeng Nabi ben kukune ora dawa-dawa. Nek kukumu dawa pas ana pembagian ilmu, pembagian rahmat, pembagian rezeki oleh malaikat, malaikate mau nyedak-nyedak awakmu. Ayat keempat, wa mar'atuhu hammalatal hatab. Wa mar'atuhu artinya istrinya Abu Lahab. Namanya adalah Ummu Jamil. Wa mar'atuhu ini diatofkan pada domirnya saya sula. Jadi Abu Lahab bakal mlebu neraka. Tidak hanya Abu Lahab sendirian, tapi juga wa mar'atuhu, istrinya juga ikut masuk neraka. Ini istri yang setia, tapi dalam hal kejelekan, dalam hal kejahatan. Dia Abu Lahab wong sering marah-marah, plek oleh istrinya juga tukang fitnah, tukang adu-adu. Jadi dalam Al-Qur'an itu Allah menceritakan ana sing modele suamine iku apike pol, tapi delalah istrine sing elek. Yaiku Nabi Lot dan Nabi Nuh. Istrine delalah elek, bahkan kafir. Naudzubillah. Ana sing sakwalike istrine apike pol, tapi delalah suamine sing elek, sing jahat, sing kafir. Sapa iku? Yaiku Asiyah imra'atu Fir'aun. Asia iku wong wedok sing mukminah, Fir'aun wong kafir sing kejam. Ya ana padha eleke, ya iki Abu Lahab dan istrinya Ummu Jamil. Padha eleke, padha kafire, padha jahate. Ya ana sing padha apike, sing lanang ya apik, sing wedok ya apike pol. Diceritakan di dalam Al-Qur'an. Sapa? Nabi Ibrahim. Istrinya bahkan tidak hanya satu. Makanya wong apik kadang ngono iku, istrinya dua Nabi Ibrahim itu. Hammalatal hatab. Hammalatal hatab ada dua penafsiran. Nek cara mana asline hammalatal hatab iku tukang usung kayu bakar yang berduri. Nama kayune, nama pohone Sauki Sa'dan. Lapo kok diusungi kayu bakar yang berduri untuk diletakkan di jalanan yang biasa dilewati oleh Kanjeng Nabi. Ben Kanjeng Nabi celaka. Penggaweane istrine Abu Lahab saking bencine datang Kanjeng Nabi, ngajak-ngajak Islam, ngajak-ngajak iman. Kanjeng Nabi meh dicelakan. Usung-usung kayu bakar. Cuman delalae karo Gusti Allah digagalno ketika Ummu Jamil iki ngusungi kayu dengan tali selendang, fiji dia hablum mim masad. Di lehernya ada tali masad, tali selendang sing nggo ngusungi kayu. Corong Jawa jenenge ipil-ipil ya, upil-upil kayu. Ditaleni ning gegere, terus tali ini dientukno gulune. Ku delalah ketika kayune diangkat ning gegere iku kayune iku tiba-tiba beratnya iku bertambah. Biasanya kayu bakar paling sekilo 2 kilo. Ku delalah ku beratnya meh koyo tontonan. Meh koyo kuintalan. Ketika diangkat jenenge ngangkat barang sing wabot tontonan langsung gune keteket innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku fiji dia hablum mim masad. Iku penafsiran sesuai dengan dhahire ayat. Ada penafsiran yang kedua, hammalatal hatab itu tukang fitnah, tukang adu-adu. Carane memfitnah, adu-adu dengan mulutnya yang membakar hati orang lain agar tidak percaya kepada Nabi. Jadi hammalatal hatab itu ora kok tukang usung-usung kayu. Kenapa? Karena Abu Lahab iku wong sugih. Masuk wong sugih bojone usung-usung kayu. Sing dimaksud usung-usung kayu ki kayu kan fungsinya zaman dulu kayak kompor. Membakar.
Dia membakarnya tidak dengan kayu tapi dengan mulutnya. Mulutnya yang seperti kompor, ngobongi atine wong, manas-manasi dengan cara menfitnah, ngelek-ngelek Kanjeng Nabi ben wong-wong iki gak beriman. Ngono iku jenenge hamalatal hatab, tukang adu-adu, tukang fitnah, ngobongi atine manungsa, manas-manasi dengan cara menfitnah Kanjeng Nabi dengan hal-hal yang jelek ben ora percaya, ben ora iman karo Kanjeng Nabi. Iku penggaweane istrine Abu Lahab. Ngono ku saya selanaron, bakal dia mlebu neraka. Fi jidha ay unukiha, leher. Hablum mim masad ay laifin, tali dari selendang yang digunakan untuk ngusungi kayu yang justru mencekik lehernya sendiri sampai mati. Tuwa mur'atu hammalatal hatab. Itu bagaimanapun juga Abu Lahab itu adalah keluarganya Kanjeng Nabi. Intine hidayah wong iso masuk Islam, beriman kepada Allah itu hak prerogatif Allah. Makanya kita harus bersyukur didadekno umate Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan beriman Islam, dadi umate Kanjeng Nabi. Padahal sebelumnya kita tidak pernah ketemu Kanjeng Nabi, yo ora pernah njaluk dadi umate Kanjeng Nabi, ngerti-ngerti dadi umate Kanjeng Nabi sing beriman, padahal belum pernah ketemu. Kurang apa nek Abu Lahab iki keluargane Kanjeng Nabi, perjuangane datang Kanjeng Nabi ketika lahir, ketika masih bayi, masih kecil kaya ngono. Tapi delalah ora diparingi hidayah karo Gusti Allah. Semono iku wallahu a'lam bishawab ya. Hanya Allah yang tahu. Kita gak boleh melu ngelek-ngelek, gak boleh melu mencela keluarganya Kanjeng Nabi kaya Abu Lahab. Bahkan dulu itu ada tradisi setelah Kanjeng Nabi wafat, para sahabat-sahabat itu menghindari surat tabat ketika ngimami jamaah sholat. Sebab kuatir kok nek krungu anake ndelala anake Abu Lahab iku ya iman kabeh, Islam kabeh, dadi sahabate Kanjeng Nabi, dadi wong apik-apik kabeh. Tapi nek krungu bacaan surat tabat iku nangis. Ini bapakku kok kaya ngono. Makanya ana tradisi zaman sahabat dulu setelah Kanjeng Nabi wafat ngimami salat itu nek ana anak-anak Abu Lahab iku mau maca surat tabat. Toleransi. Sebab nek diwaca kan surat iki kan ngelek-ngelek Abu Lahab, mlebu neraka, celaka Abu Lahab. Yes ngono iku. Alhamdulillah ala kulli hal. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.